Ang omono sana muchungo, chwng onek somoyo gari chaloknai rok drunk obostha o chuak chuak nungo. Omono chwng theke chwng mukto ma tongnai, ar jara ani wari ono koinai, jara chuak nungjak gari driver no chwng allow khaiglak. Tamni bagwi hwnwi miya kaisa accident wngkha, je accident obo totally chini nesa khaiman dara twi wngkha chwng nukha. Aboni bagwi chwng muchungo tini omo hai next time omo hai ta wngthung. Hai nukhaikha 12 Takarjala o haino hai BJP misil khlaimani hwnkhe sir, oroni lukurokno tong kwchang tongna bagwi tamo kwcharno muchung kisa sai khwnardi. Belai hambai chini media rokno. Tini chwng haino hai chini miya kaisa wngkha tini 10 tarik. Tini hwnkha khe chini 12 Takarjala ni bisingo bo chini Jompuijala Takarjala miliwi chini victory rally obo. Chwng tini chini Jompuijala simi suru khaiwi chwng Takarjala amchai ang Sentikia jora thang phailaikha. Chwng near about tini 8 theke 9 kilometer chwng tini yakung bai himlaikha. Chini joto chini warriors rok tini joto khatung khaja, chwng tini kwplaini sal, thansa kwplaini sal, Bubagrani je naisingmung, Bubagrani netritwe o chini Tipra Motha obo chwng tini kwplai. Chwng nukha sara Tripura joto Tiprasa area o chwng kwplai tini bo chwng sorkar gothon khaimaya phano chwngno kwplai obo tini proman tamni bagwi himale joto Tiprasa area chwng 13 ta seat o taklai itihas rochona khaikha. Amoni bisingo 12 Takarjala chwng taklai 2023 tini itihas rochona khaikha chwng. Jotoni kwbang vote bai Tripura rajyo o record margin o chwng jituo, amoni bai chwng tini khatung khaja khaino tini joto chini sikla rok, sikli rok, chini buma bodol rok Tipra Motha YTF jotono miliwi tini chwng chini 12 Takarjala ni 17 ta VC no twi chwng tini o Bijoy misil, haya khe miya 9 tarik chwng haino Khumulwngo, chini ayang part Khumulwng part ni bo haino chwng miya Bijoy misil khaikha, karon chini oro jong soi sio 40,000 ni bisingo 35,000 chwng Tipra Motha mani chwng kwplai wngkha, aboni bai taklai chwng jotono khusi wnglaijak ta. O 12 Takarjala tini je Bijoy misil wngwi tongo, oro koita VC romwi nai, hai khe bai koita tamo wngwi nai Bijoy misil khlaijagwi tong? Omo chini 12 Takarjala ni bisingo omo 17 ta VC, oro Jompuijala ni part tongo, Takarjala ni part tongo, miliwi chwng o jaga tini victory rally khailaikha. Chwng khatung khajano, ar ta kaisa koinai, chwng oroni thangmani yagulo kaham kwrwng khaiwi jotono janja para thangwi chwng je masa chwng chalainai hinwi chwng salaijak. Aboni bagwi je manai mankha, je maya maya, chwng oroni hoite susto khai chwng thanglai.